Ydy, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Mae pawb yn y stiwdio yn gwrando yn astyd. Mae Mei Gwynedd Gwynedd yn ei le. Ti'n barod i chwarae? Yndw. Mae'n amser ni ware Curo'r Curiad. Oce, come on in. Reit, ti'n nerfus? Dwi wedi cael gorn fo gyda so, na, dwi'n... Ti'n hyderus? Ynddo, ie. Na, ti'n gwybod yn iawn beth ti fod yn neud. Dwi'n meddwl, Cadw'r coesau wedi plygu. Ie, ni'n clod hynna, ie. A'r breichiau fel jeli i Oce, symud ar hyd y fod. Iawn. Felly pryd ti'n barod gwasga'r bwtwn na, achos nawr ni'n chwarae Curo'r Curiad. Oce. Come on, ta. Neu, mae'n ti hoi fach ar y dechrau fan hyn nawr. A mae'n dod eitha cloi mewn, cofio. Cofio'n dod? Gwyrdd. Wei, dechreuad bach cryf yna. Da iawn. Ein heini ohonoch chi sydd heb weld y gêm ar blaen, mae'r rheolau'n syml. Mae Mei yn gwynebu sgrin LED enfawr fyna, a mae'r blobs bob lliw yn hedfan heibio, a gyd sy'n rhaid fy wneud yw guro'r botymau ar y Curiad megis yr enw Curo'r Curiad, yw Reit, Mei ti wedi magu'r dechned llaw agored, fi'n licio hwnna. Ti'n dda! Waw, ti dros y mil yn barod. Hanner ffordd trwyddo nawr, cadw fynd. Half time. Hoi bach. Coch! O, waw, fi'n siŵr bod chwarae mewn band wedi rhoi rhywfaint o fantes i ti fan hyn, Mei. Siŵr am hynna, Mae da fi cwbl o ffeithiau i chi am bwt i Mei. Pryd oedd e'n fach, nath e ddeifio mewn i fath, achos oedd e'n moyn bod fel Superman. Nes ti dorri di'n ando? Do, nes i deifio o'r i bach gyda ni fach. O'n eisiau bod yn stuntman o'n i. O, eisiau bod yn stuntman o ti efe? Ie, dal i fod, tyfyd. Oes dim lot amser ôl dy ti nawr? Cwpl o vlogs ar ôl i giro. Iei, da iawn. Llongyfarchiadau mawr i ti. Edrych hwnna 2,900. Come on. Pump uchel. Reit, fi'n mynd i gael tro ar y gêm yma nawr, a cofiwch chi, os licech chi fynd ati i chwarae'r gêm, mae y gêm ar ein gwefan ni'n cofio. A mae dy wyneb di yna, felly ewch draw ato nhw.